Presgripsiynu Cymdeithasol yn golygu cysylltu pobl a chymorth anfyddygol yn eu cymunedau. Gall y cymorth hwn fod trwy ystod o wasanaethau a gweithgareddau. Ochr yn ochr â gofal iechyd clinigol, mae'r gweithgareddau hyn yn y gymuned yn helpu I wella lles cyffredinol pobl. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo I wneud y presgripsiynu cymdeithasol ddigwydd yn llwyddiannus ledled Cymru. Canolbwyntio ar unigolion. Wrth raidd y model, mae'r unigolyn sy'n defnyddio'r gwasanaeth presgripsiynu cymdeithasol. Efallai bydd angen cymorth ar bobl am lawer o wahanol resymau. Er enghraifft, oherwydd eu bod yn profi gorbryder, yn teimlo'n unig, neu'n cael trafferth gyda'r arian. Llwybr at gyfeirio yw'r llwybr a ddefnyddir I gysylltu pobl ar gwasanaeth presgripsiynu cymdeithasol a'r cymorth sydd eu hangen arnynt. Dyma nhw. Y llwybr hunan at gyfeirio. Pobl sy'n sylweddoli bod angen rhywfaint o gymorth arnynt ac sy'n gwybod sut I gysylltu ar gwasanaeth presgripsiynu cymdeithasol. Y llwybr at gyfeirio gofal iechyd. Gweithwyr iechyd proffesiynol yn gweld y gallai claf defnyddio cymorth anfyddygol ac yn ei atgyfeirio. Y llwybr atgyfeirio sector statudol. Mae rhywun sy'n gweithio yn y sector statudol yn gweld y gallai unigolyn elwa o gael rhywfaint o gymorth ac yn ei atgyfeirio. Y llwybr atgyfeirio trydydd sector. Dyma pan fydd rhywun yn gweithio yn y sector elusennol, gwirfoddonol neu ddielw yn atgyfeirio unigolyn. Y llwybr atgyfeirio wedi I dargedu. Mae hwn ar gyfer bobl sydd ag angen neu gyflwr penodol, ac mae gwasanaeth presgripsiynu cymdeithasol yn cynnig cymorth yn ragweithiol. Bydd cynnig atgyfeiriad iddynt cyn gynteg a phosibl yn helpu pobl gyda'i chychyd a'i lles. Mae 5 ffordd y gall gwasanaeth presgripsiynu cymdeithasol helpu pobl. Dyma nhw. Meithrin perthynas. Trwy ddeall eu bywyd ar hyn sy'n bwysig iddynt, mae'n gwella eu lles. Atgyfeirio bobl at weithgareddau a grwpiau lleol. Gelwyr hwn yn gyfeirio, ac mae ar gyfer bobl sy'n gyffyrddus yn ymuno â'u cymuned leol. Cymorth uniongyrchol. Os nad yw cyfeirio'n ddigon, yna bydd y tîm presgripsiynu cymdeithasol yn gweithio gyda'r person I'w helpu I gysylltu ar gweithgareddau yn eu cymuned. Datblygu cymunedol. Bydd y tîm presgripsiynu cymdeithasol yn gweithio gyda sefydliadau lleol I ddatblygu'r ystod o weithgareddau a allgyfnogi bobl. Adborth. Mae hyn yn rhoi gwybod i'r atgyfeirwyr beth sy'n digwydd ac a yw'r unigolion atgyfeirioed yn cael y cymorth sydd ei angen arno. Cymorth yn y gymuned, anghlinigol. Unwaith y bydd y tîm presgripsiynu cymdeithasol wedi dod I adnabod yr unigolyn, byddant yn awgrymu opsiynau ar gyfer gweithgareddau yn eu cymuned leol, neu neu pari â nhw. Gallai cymorth yn y gymuned ddigwydd dan do, neu yn yr awyr agored, gallai di ddarparu wyneb I wyneb, neu ar-lein. Weithiau mae'n ffurfiol, weithiau mae'n anffurfiol. Gallai cymorth yn ei gymuned hefyd gynnwys gweithgareddau sydd wedi I creu I ddirwallu anghenion penodol. Enghraifft, gweithgareddau celfyddol a dawns a gynlluniwyd I gefnogi gwell iechyd meddwl. Mwyn i'r model gwasanaeth presgripsiynu cymdeithasol weithio, mae angen ystod lawn o weithgareddau lles, dibynadwy a chymorth yn y gymuned.